Correct. First, I would like to tell you about the meaning of puja. En premier lieu, Mataji aimerait vous parler de la signification du puja. Prima madre parlerà del significato del puja. There are two aspects. Il y a deux aspects. One is the aspect that you have got your own deities within yourself. Le premier est que vous avez maintenant éveillé vos propres déités à l'intérieur de vous-même. Ci sono due aspetti. Il primo è che adesso le vostre deità dentro di voi sono svegliate. And these deities are to be awakened within you. Et ces déités doivent être vraiment éveillées à l'intérieur de vous-même. Deities are the different aspects of one God. Les déités sont différents aspects d'un seul Dieu. E adesso queste deità devono essere ben svegliate dentro di voi e queste deità sono tutti gli aspetti di un solo Dio. So on one side you have the deities, these the aspects of God which are all the time awakened. On the other side you have your own deities which are sometimes awakened, sometimes half awakened, sometimes sleeping and sometimes sick. Ainsi, d'un côté, il y a les déités qui sont l'aspect varié d'un seul et même Dieu. De l'autre côté, vous avez vos propres déités à l'intérieur de vous-même qui sont parfois à moitié éveillés, parfois un peu endormis et quelquefois malades. E ci sono due aspetti, due cose. La prima è che le deità sono tutte l'aspetto di un Dio solo e dentro di voi le deità possono essere metà svegliate, completamente svegliate, un po' addormentate e a volte un po' ammalate. So you have to use two methods. One, to please the deities of God and to ask them to bless your deities or to ask them to awaken your deities. Ainsi, vous devez demander aux déités qui sont les différents aspects de Dieu d'éveiller et de plaire à vos propres déités qui sont dans vos chakras. E così voi dovete piacere alle deità che sono l'aspetto di Dio e chiedere le loro benedizioni per svegliare le vostre deità che sono dentro di voi. So by doing the puja means when you offer anything that you have got, to offer anything that you offer is say flowers. If you want to offer flower to God, you don't have to speak anything. You have to just offer that this is for you. Anybody can understand offering is for that. You don't have to have even a tongue. Even if a blind man is there, if he wants to give you something, he can just give you like this. And that expression is sufficient for anybody to be convinced that it's an offering. You don't have to say anything about it. Ainsi, pour exprimer l'offrande qui vient de vous-même, vous n'avez pas besoin de parler, il n'y a pas besoin d'aucun langage, il n'y a que l'expression du don qui est nécessaire, qui est là, qui doit être là. So now when you offer a flower to God, even if you don't say a mantra, it is offered, all right, it's given. But whether it is accepted or not is a problem. Ainsi, lorsque vous offrez une fleur à Dieu, par exemple, vous le donnez simplement et il n'y a pas besoin d'autre expression que le fait de donner. Maintenant, si elle est acceptée, ça c'est une autre question. Dunque,
l'offerta non ha bisogno né di linguaggio né di qualsiasi cosa speciale. Quando uno offre un fiore si capisce il significato. E lo stesso quando voi offrite un fiore a Dio, il gesto si fa naturalmente, non c'è bisogno di mantra, però il problema che si pone è Dio lo accetterà o no? But now, when you are a realized soul and you offer anything, it is acceptable to God, even if you don't say anything. Maintenant, lorsque vous êtes un être réalisé, lorsque vous offrez quelque chose à Dieu, cela va être accepté, même si vous ne dites rien. Adesso, visto che voi siete realizzati, se voi offrite un fiore a Dio, questo fiore sarà accettato, che voi parlate o no. But what about you getting any reward out of it? Mais maintenant, pour vous, quelle va être la récompense de cela? E adesso allora per voi, quale sarà la ricompensa di questo gesto? After realization, when you offer anything to God, He accepts. Because it's coming from a realized soul, so He accepts. Now, how do we get blessed by Him? By giving a flower to God. Donc après la réalisation, lorsque vous donnez une fleur à Dieu, il l'accepte. Maintenant, quelle va être la façon dont Dieu va vous récompenser pour cela, va vous bénir pour cela? Adesso voi, essendo realizzati, potete sempre offrire questo fiore a Dio e Dio lo accetterà. Però come riceverete la benedizione per questo gesto? Now, if you don't say anything about it, you just offer the flower, then you might be rewarded with many flowers automatically. Maintenant, si vous donnez une fleur, par exemple, vous pourriez être récompensé en recevant des quantités, des milliers de fleurs en retour. Se voi offrite un fiore e che non chiedete nulla, sarete ricompensati ricevendo tanti altri fiori in ritorno. Or you may be, whatever material things you offer, you may be blessed materially. Ou si vous donnez quelque chose matériellement, de matériel, vous pourrez peut-être être récompensé d'une façon matérielle aussi. E se voi offrite qualcosa di materiale, sarete ricompensati forse ricevendo cose materiali in ritorno. Then in a subtler way, if you say something, as you say for offering somebody, that humble way of saying that I'll be happy if you would accept this, will be even subtler results of that maybe, which would be much wider, maybe much deeper. C'est aussi une question d'attitude dans l'offrande. Si on offre quelque chose à Dieu avec un cœur humble, avec subtilité, à ce moment-là, il y a un niveau plus subtil qui va se passer. Parce que l'attitude d'humilité est quelque chose de plus dans l'offrande. Adesso se voi non soltanto accettate così, però dite per favore mi faccia l'onore, il privilegio di accettare questo, lì uno diventa più sottile, più profondo e dunque le benedizioni ricevute per questo saranno anche loro più profonde e più sottili. Now you do something symbolic, which is the essence, the principle of something. Like flowers are it represents the principle of the Mother Earth. Maintenant, c'est à un niveau plus subtil. Parce que lorsque vous offrez des fleurs, c'est le symbole de notre Mère Terre. Et à ce moment-là, c'est un niveau plus subtil d'offrande. Adesso a livello anche più sottile, se voi offrite fiori, i fiori sono il simbolo di Madre Terra. Now, so the symbolicism of all the things that we can offer to God has been meditated upon and has been found out. Ainsi,
toutes les choses qui ont été offertes à Dieu depuis les temps immémoriaux ont été étudiées au point de vue symbolique. Adesso tutte le cose che vengono offerte a Dio sono state riflettute, ponderate da migliaia di anni per il loro simbolismo. So they use 5 things called as Panchamrita. Ainsi, We have here. ils ont utilisé 5 choses dont Mataji a dit le nom sanskrit. Adesso allora hanno scelto 5 cose simboliche che vedete qui e che Madre ha detto in sanscrito. Because if you have hit the principle, then you have really hit the whole, isn't it? Parce que si vous avez atteint le principe, à ce moment-là, vous avez touché le tout. Perché se voi avete trovato il principio, allora arrivate al tutto. Because spiritual well-being is a total well-being. It's not just partly that your material well-being or your physical well-being or your emotional well-being or your mental well-being. It's a total one, completely balanced into totality. Parce que le bien-être spirituel est une totalité. Ce n'est pas simplement un bien-être émotionnel ou un bien-être physique ou un bien-être matériel. C'est une totalité qui découle de ce bien-être spirituel. Perché il benessere spirituale è una cosa completa, non è separata come benessere fisico, benessere materiale o emozionale, e se avete benessere spirituale siete bene per tutto. Now when you offer these other things like we call them akshatas, what do you call it? Turmeric rice. See this yellow thing. You see? When you offer this, you know the yellow color is that of the Swadhisthana chakra. And rice is very dear to all the gods. Par exemple, lorsque vous offrez cet aliment que Mataji vient de montrer, il a la couleur jaune, qui est la couleur du Svadhisthana chakra, et d'autre part, le riz est un mets qui est apprécié de toutes les déités. Dunque, se voi per esempio offrite questo riso che si chiama riso turmerico in inglese, che è giallo, il giallo è il colore del Svadhisthana e il riso è caro a tutte le deità. Now there's a trick in it because it's a human trick. Gods are fond of rice. So they put turmeric on it. Means that we offer to you a rice which is yellow colored, means you should give us blessings of our creativity. When you eat it, more creativity will flow and we'll be blessed by that creativity. It's a trick. Maintenant, les humains sont un peu malicieux, parce que lorsqu'ils offrent ce riz que les dieux, les déités aiment beaucoup, et qu'elles mettent du turmeric dessus, qui est la couleur jaune, à ce moment-là, ils vont demander à Dieu de bénir le Svadhisthana chakra, qui est le chakra de la créativité. Autrement dit, ils demandent à Dieu de leur donner plus de créativité. Adesso gli uomini allora hanno fatto un trucchetto, offrono apposta di questo riso giallo di modo di avere il Svadhisthana destro benedetto, il centro della creatività, e così infatti significa che chiedono più benedizioni per più creatività. The whole thing of puja is the trick of human saints. You see, how to trick God to give more blessings. Au fond, le puja est une chose très simple. C'est une malice des hommes qui fait que, à travers tous les symboles qui sont offerts par le puja, les humains demandent à Dieu de les bénir et de leur donner toutes les bénédictions pour pouvoir se développer dans tous les domaines. But whatever God likes has to be auspicious and holy. So ultimately it works out for the holiness of saints and their simple hearts. Ainsi, ce que Dieu va donner va être béni et saint. Et ça sera pour
pour ceux qui sont réalisés, ça sera des bénédictions. Adesso ciò che viene dunque offerto, il puja è un trucchetto degli uomini per chiedere alle deità i doni, le benedizioni che loro vogliono, e lo stesso per queste offerte che si fanno. Now the puja cannot be done by a person who is not a realized soul. Le puja ne peut pas être fait par des personnes qui ne sont pas réalisées. A person who preaches also has to be a realized soul. The one who does namaz has to be a realized soul. The one who prays has to be a realized soul. Tous les instruments humains, c'est-à-dire les hommes qui donnent le puja, doivent être des êtres réalisés. Celui qui va dire les mantras, celui qui donne les offrandes, doit être réalisé. Adesso coloro che fanno queste offerte per ricevere i doni, visto che sono realizzate, che sono persone sante, è a posto, viene accettato. E il puja deve essere fatto soltanto da persone realizzate, come i preti, le persone che fanno, dicono preghiere e fanno ufficio di preti, debbono anche essere autorizzati, dunque realizzati. So all the utensils that are used are to be worshipped in a way that they are to be holy things. They are to be respected things. You cannot use anything, say the one you are using in the bathroom, and use the same thing for the puja. It is absurd. Ainsi, tous les instruments et les objets également doivent être considérés comme quelque chose de sanctifié et de béni et doivent être respectés. Ainsi, par exemple, un linge qui a été utilisé à la salle de bain ne pourra pas être utilisé pour le puja. Il faut quelque chose d'absolument intouché. Adesso allora tutti gli oggetti che vengono utilizzati per il puja debbono essere anche santificati, e dunque non si può utilizzare le stesse cose, per esempio per la sala da bagno e poi per il puja. Three things are very important. Is a ghata, this one is the vessel. Vessel that contains the kundalini, the vessel that contains the primordial desire within us to get to God, is first to be worshipped. Our desire is the ghata, is the one made here, and on top is called as a Shriphala. Shriphala means this also has got water in it. If you see, this coconut has this represents, the coconut represents the same thing. Ainsi, par exemple, l'objet que Mataji vient de montrer doit être absolument révéré, parce que c'est celui qui doit contenir l'eau et duquel est surmontée la noix de coco et contient notre désir. Et la noix de coco représente la Kundalini. Dunque, tra questi oggetti ce ne sono soprattutto tre che sono importanti per essere venerati e rispettati. Uno è questo vaso che sopporta la noce di coco, perché dentro il vaso c'è l'acqua e rappresenta il desiderio primordiale o la Kundalini primordiale. Lo stesso la noce di coco contiene acqua e anche lei è il simbolismo di questa Kundalini primordiale, della Kundalini primordiale. Now in the subtler form, it is the water of all the rivers of the world, rivers. Maintenant, dans une forme plus subtile, c'est aussi le symbole qui est contenu dans cette noix de coco de toutes les rivières et tous les fleuves du monde. And the coconut is the water of all the oceans. Et l'eau de la noix de coco est aussi le symbole de l'eau qui est contenue dans tous les océans du monde. Adesso c'è il simbolismo dell'acqua che sta dentro il vaso, simboleggia tutti i fiumi del mondo, invece l'acqua che si trova dentro la noce di coco simbolizza l'acqua di tutte le oceani del mondo. The water from the ocean or sea rises through the tree trunk of the coconut and becomes sweet water in the coconut. It's a symbolic thing.
l'eau qui est dans la terre et qui monte dans la sève du cocotier va se transformer en une eau plus douce, sucrée, à l'intérieur de la noix de coco, et elle est symbolique de toutes ces eaux. C'è il simbolo dell'acqua che viene dalla terra, che va lungo l'albero come nutrimento e che diventa acqua dolce zuccherata nella noce di cocco e che rappresenta questa somma che è l'acqua dell'oceano. So this is the vessel called Ghata Puja. This is the Ghata Puja. Now I don't want to go to details today because we have to talk about Ganesha. The same is, now that is water, alright. Then we have to worship Ghanta and Shankha. These are two representing the sound. Maintenant, les autres objets dont Mataji a parlé vont être ceux qui vénèrent le Shell représentent le son, and the Ghanta. la conque et la cloche. Adesso Ghanta e Puja, che sono la conchiglia e la campana, sono anche molto importanti per venerare perché rappresentano il suono primordiale. Actually, the Shankha represents the ether. En fait, la conque représente l'éther. La Shankha rappresenta l'etero, l'aria. Then we have the Deepa, this one. It's the light. It represents the light element called as Tejas. Ensuite, vous voyez cette espèce de chandelier là représente la lumière. Il lume Deepa rappresenta la luce. Normally also to the goddess they also give her a fan which represents the air element. Ah oui. Aussi, normalement, on donne aussi à la déesse un éventail qui représente l'élément de l'air. Poi alla dea si dà anche normalmente un ventaglio che rappresenta l'aria, aria essendo differente di etero. So this is how all the five elements are pleased beforehand using them. So the essences of these, or the causal essences of these five elements should be pleased at this time. Ainsi, Should be supporting the puja. Ainsi, avant un puja, les principes élémentaires des 5 éléments doivent être révérés. Così le essenze causali di questi 5 elementi, essendo venerati prima del puja, aiuteranno a sopportare il puja. Now there are also all kinds of other things like your family deities you might be worshipping in your family. Some deities, they should not be also at this time upsetting the puja, or maybe the forefathers who are dead. All these things are to be quietened so that they should be told that this is a puja like this and you do not disturb us at this time. Means even thought should not come, their thoughts or their any disturbances. So everything is to be first made into peace.